Ai Taata nitukusiima habw'embabazi zaawe. Webale habw'oburungi n'obukuru bwawe Mukama w'abakama. Nitukunyumiza nitukuha ekitiinisa iwe anyakuli haiguru muno. Osemeriire okunyumizibwa, osemeriire okuhaisanizibwa, osemeriire Mukama ebiro n'ebiro. Nikyo bamalaika bakuramiza, nibagwa hansi Mukama n'ekondo zaabo, nibagamba oli arukwera, iwe ow'ebiro n'ebiro. Osemeriire Mukama, ekitiinisa kyawe, amaani gaawe, okukugiza kwawe, onyumizibwe Taata. Twizire ekiro kyati ai Yesu, ntusaba Mukama w'abakama. Bingi ebitukwetaaga Taata omu bwomeezi bunu, bingi Mukama wange ebikwikara nibituhaahaza emitima. Baitu ai Yesu twizire kusaba ekiro kyati, otusobozese kukumanya Mukama w'abakama. Otusobozese kumanya kukira nk'oku tukumanya hati Mukama wange. Embabazi zaawe Taata, leka tumanye obukuru bwawe, leka tumanye ekitiinisa kyawe, leka tumanye okuganja kwawe ai Yesu. Leka tukumanye nka iwe Mukama wange, nk'oku Musa yagambire. Hati obu ndagenda mu ba Faraaho n'abaana ba Isaleeri, ndabagambira nooha antumire? Okamwesuukurra Mukama w'abakama, wamusereka, wamurabaho, yarora ekitiinisa kyawe. Ai Yesu, ntusaba kukumanya Mukama w'abakama. Ai Yesu, ntusaba kukumanya Omujuni waitu. Ai Yesu, Leka turuge ha rulengo orw'okuhurra buhurra kuraba mu Baibuli, baitu leka tukumanye iwe ow'otusaba. Leka tukumanye iwe ow'otusomaho, ai Yesu. Leka tukumanye iwe ow'atukoliire ebyamahano n'ebirungi. Leka tumanye obukuru bwawe, Taata. Leka tumanye engonzi zaawe, Mukama w'abakama. Leka tumanye okuganja kwawe, Yesu. Leka turole ekitiinisa kyawe, Mukama w'abakama. Obu baratukaguza ngu niiwe oha, tusobole kugamba kurugirra hali eki ekiturozere, kuruga hali ekitiinisa kyawe ekiturozere. Tweyoleke ai Yesu, tweyoleke Mukama w'abakama. Ebiro binu Mukama w'abakama tibiri biro by'okuteebereza, biri biro Mukama eby'okumanyiza ekitukukora ai Yesu. Nikyo tukwetaagira kukumanya ai Yesu. Nikyo tukwetaagira kukurora, ai Mukama w'abakama. Twihe ha rulengo orw'okusoma Baibuli tukamanya bumanya ebigambo, otugarre ha rulengo orw'okusuukururwa. Leka Mukama tutunge okusuukururwa okw'ekyoli hali itwe, Mukama w'abakama. Leka tutunge okusuukururwa kumanya amananu n'amagezi ag'omu iguru. Omwoyo arukwera ekiro kyati, tusuukurre Yesu. Omwoyo arukwera ekiro kyati, Twoleke ekitiinisa kya Yesu. Omwoyo arukwera ekiro kya hati. Leka tumanye Yesu. Leka tumugonze kandi tusobole kubazaaho ogwo ou tumanyire Mukama. Ai Yesu, twesuukurre Mukama w'abakama. Ai Yesu, twesuukurre munywani waitu. Ai Yesu, twesuukurre omujuni waitu. Ninkusiima habwokuba oli mwesigwa. Ninkusiima habwokuba oli w'embabazi. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba titujja kurubata nituteebereza, baitu nitujja kurubata twine twine obugumu muli eki eki tumanyire. Twine obugumu ngu tukakurora. Ai Yesu, obu oratwesuukurra Mukama, obwomeezi bwaitu tibuligaruka kuba nk'oku busangirwe. Ai Yesu, Obu turakumanya nitwija kukubazaaho nk'omuntu ou tumanyire, omujuni waitu kandi omunywani waitu. Omwoyo arukwera ekiro kya hati, tusuukurre Yesu tumurole. Ai Taata ow'omu iguru, nitwenda kurora Yesu. Ai Taata ow'omu iguru, nitwenda kurora Mukama waitu ekiro kya hati. Leka amafuta gaawe Omwoyo arukwera gaije ha bwomeezi bwaitu, gacwe buli kikoligo kyona ekibaire nikitutanga kurora Yesu. Gacwa buli kintu kyona ekiri omuliitwe ekibaire nikitutanga kumanya Yesu nk'oku Paulo yamurozere yamumanya, nk'oku Yohana yamurozere mu kusuukururwa yamumanya. Ai Yesu, weyoleke ha bwomeezi bwaitu Mukama w'abakama. Abantu abakurozereho obwomeezi bwabo butasigale nk'oku bwali. Abantu abakurozereho Mukama bakahindurwa bafooka bantu bahyaka. Naitwe tweyoleke Mukama w'abakama kandi otuhindule otufoole bantu bahyaka. Nitukusiima habw'embabazi zaawe, ai Yesu. Omu kusaba tweyoleke, omu kusoma Ekigambo tweyoleke, omu kuserra amaiso gaawe omu kusaba n'okusiiba tweyoleke, ai Yesu. Nitwetaaga kurora ekitiinisa kyawe. Nitwetaaga kurora obukuru bwawe. Nitwetaaga kurora iwe Mukama w'abakama. Baza hamu naitwe okukiro kyata omu ibara lya Yesu. Kingura amaiso gaitu Mukama tukurole. Kingura amatu gaitu tukuhurre kandi tumanye iraka lyawe nk'oku ligamba Mukama. Ntukusiima habwokuba oli mwesigwa. Ntukusiima habwokuba okora ebitusabire Mukama. Kandi na kinu okikozere Taata. Notwoleka ekitiinisa kyawe. Onyumizibwe ohebwe ekitiinisa Taata. Onyumizibwe ohebwe ekitiinisa Yesu. Omwoyo Arukwera ntukusiima habw'amaani gaawe agakorra omu bwomeezi bwaitu. Webale habw'okuhanga enjara n'iroho ey'okumanya Kristo omu bwomeezi bwaitu. Onyumizibwe anyakuli haiguru muno. Binu byona ntusaba ntusiima kuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.